Iyen ami bekkune hobor pei. Jette May majjo 12 tarigot Joint Action Committee, CRDO Chief, hi nang hoide, Mister Mahendra Chakma sir-e organize guribatte jar. Senotte bilinei mor ekkan diyen tattun hi nang hoide question thebo. Se question-an pelai mui ei video banangor. Prottom olode ami bekkune hobor pei amar RPC hodok important ama Arunachalo Chakma Hajongunot. Without RPC ami lega sigileyo amar bekar. Te bekar olung RPC no pele ami hono ekkan sorkari sagori abuji no pari, hono gom institution-ot hi nang hoide gom course sigi no pari. Se circular-anot Senotte bilinei amar nahi RPC an age, Residential Proof Certificate, bahut important. Ei jabot jikkun nahi hi nang hoide lega pora sigodon, ar amar future generation-o lega pora sige. Jodi ami RPC no pei, tar mane amar education career ami jeni amatte bekkani bekar jebo. Ami jodi RPC no pele, ami bekkune hobor pei RPC belai Dangu Mahendra Chakma sir-e hono bar te RPC hoda no hoi. Tole hissu obar nei. Tar binge ekko hi nang hoide leader, binge hi nang hoide ekko CRDO chief. Tarpore ration card iyen hamakkai guri daitto. RPC bisoy lonei hoda hona. Hari loyon. Whereas RPC bisoy ekka yote hoda no hoi. Jei hok, amar sorgobasi Subimol Aju. Ekkena ole hi nang hoide te je RPC belai lonei NHRC idu complaint raise gocche oi. Whereas amar Dangu Mahendra Chakma sir-e se RPC belai lonei ekkena hoda no hoi. Dui olode ami bekkune hobor pei, de eksola RPC ugure bile hi nang hoide case dibak koi. Case dibalotte fund raise gora jiye. Tara hobakke, whereas are purini te fund raise gocchonde siyeni accountability obo nei. Tara public-o moddhe obo, jeno societal je impact age, ami bile ikkun tenga bolte, tenga bile ami file complaint gocchi. Te senotte to siyeni tara abo hissu no goron. Gandhi te iyen ole ekkan ekkan nun, se hoda. Hi nang hoide dorkari jinis. Nun judi no docche, whereas siyeni ekkan goran no jai, dega no jai.